Hwnkhe bo gosiya hwnkhe nwng bai. Non magana khaini ang bo onek kisu facility rwna. To. Norok bai chwng, norok pha chini bupha bai baksa si. Hwnkhe chwng khe bahai khe wngjakna bo chini bupha ni somoi. Tam tongsa abo khna de. Wngjakna bo. Boi bo wai tai se tonglai tongo baksa. Nukmani ya tei tam tong. Nijeni kono mama o buya. Abo sijaya jat khe phiya. Mama ogya phano ta. Nono ongkorok ang manwi rok kaham kaham pai rwano. Sijaya jat khe phiya abo kisa phano romya jat. Abo buyo ang bwsajwk nang manwi tongo. Ekdom kisa phano sijaya jat. Abo buddhi khaile enta. Buini bwskang mwswng kok sa salainiya. Phone bai mangse. O swngcharo biya lupcha bakpar akarmani thakliya tei sikla siklirokni sai bura kohoi bwrchik kohoi akarmani mangse nukjak tongsu. Jeswk phano sajakdi, jeswk phano lachimung rijakdi, hai phano se paithakgo hwnkhe a lapsani bagwi tapsa mangse wngmani nukjago. Tabuk chwng amo kahai kok saka hwnkhe baksa borok chwngno se kok sitra sao phaltu hwnwi uansugwi mano. Phiya bo je chajaya rok jesa phano uansugwi chwngno hamya chaya hwnwi phano khao chong tongthung. Chwng chini sakni tongmung kaham tongkheno paio. Norok joto display khoroksa bura kohoi L Kuthrano nugwino mankhwna, bini mung Onindro Debbarma, khoroksa KBT teacher eba master chakri khai tongo. O bura kohoi tabuk tamo khanba nogo bihik tongo tei bwsa khoroktham tongo. Family o tongthok chathok khlai tongna jora se i bura kohoi Onindro Debbarma sakni L motokjagwi school ni khoroksa maimui songnai bwsa khoroknwini bumano hamjagwi thuna chana hwnwi logi sanmani manjakha i bura kohoi Onindro Debbarma. Au chini tora baitul tei mwnai norok kubuni khnakha i bura kohoini mung Onindro Debbarma, boyes 55, bo khoroksa school ni master khlai tongo. Tei bini a school no 30 bosorni i bukhukbo cherairokno maimui eba khe khechuri songwirok cha rwo ta. Amo kahai jorano i bura kohoi Onindro Debbarma salbrum i maimui songnai bwrwino nugwi sakni khakala bwkha pugwi tolani L kolok toreng toreng khe mirikjagwi tongkha. Aboni dartwi i bura kohoi Onindro Debbarma salsaya salnwiya o bukhukno imagine khlai eba o bwrwino bwkhao uansugwi bathroom bisingo habwi bini L bai thwngwi jora lairi tongna nangjakha. Hai phano o yak bai mang bini L no bwswkle thwngwi aram mansinai ba hai diba? Paithago hwnkhe i bura kohoi bakpar musuk Onindro Debbarma o school o maimui songnai bwrwino direct call khai bwkhani kok khulugwi sakha, "Kormoti, ang le nono uansugwi mangse ani L thwngwi jora lairi ma tongsu. Ani burasa mokol kwrwi nini aro mangse ata chana muchungjagwi tongkha. Nwng jodi nini special dudh tei protein rok ano cha rwkhe ang nono rang kwbang rinai, ri kwtal rok pai rinai. Nono ekdom rani hai khe toninai, jemon Dumpa sama khe sakha ta. Nono ekdom rani hai khe toninai, aboni bagwi ani burasa mokol kwrwino simi nwng ata cha rwui tonidi." O master bura kohoi bakpar Onindro Debbarma amo hai khe i maimui songnai bwrwino call khaiwi thuna chana hwnwi sahorkha. Plus Khowai bwkhago i master Onindro bakparni dol bo bara tongpho. A nokbar o bwrwino twlangwi rignai khuklai saka tola wngna hwnwi khuk baithang sakha master bakpar Onindro Debbarma chepek. Hai phano i maimui songnai bwrwi gosiya wngwi tongma jora master bakpar Nitya Ranjan chairman bo adikheno tongo chao hwnwi compare khlai kok sakha. Abagwi chwng satai kwlaio, o Nitya Ranjan chairman hinmani amole sabo biyani, o chairman buda buini bihik buini bwrwi bai hor kuthuk wngkhe yokhar sukher khe tonglai chalai tongkha jani, abole mwtaino saimansinai. Tini amo hai khe sajak tongna nangkha khe ba lukurok o jaga uansugwi naisidi. O Nitya Ranjan chairman buda buini bising bisingo yokhagwi tongkha buini bihik buini bwrwi bai. Tangwi hinkhe abo chwng saya, abo i master bakpar Onindro Debbarma khuk baithang sao, abagwi chwngbo sakha. So norokbo uansuk naidi lukurok, amo tamo bomo haima kok. Bura kohoi master Onindro Debbarma i maimui songnai bwrwini logi thuna chana hwnwi bar bar logi sanmang paithago bwrwi gosiliya wngphuru khe a school ni maimui songnai bwrwino se norwi tei kubuni bwrwi kwtalno maimui songna samung yapharwi rikha bakpar Onindro Debbarma. Jodi amno direct koboi sana thangkhe master Onindro bakpar o bwrwi eba buini bihik bai ma thuya, ma chaya, rignai khuksai saka tola khe yakung boksalai ma tongyani dartwi paithago hinkhe o bwrwino school ni rikhlai tikhlai rihorkha bakpar Onindro Debbarma chapek. Paithak phasingo i bukhuk belaino bwkha dukhu nangjagwi IAS office o joto inform khaikha, but mungsa khlai maya IAS office ni borok bo. Plus TTAADC ni Education Department o tongnai EM Robindra Debbarma no joto kubui kok sawi khwna rwkha. Phiya ba EM Robindra Debbarma ulta o bukhukno lachimung rwui kok saka, norokni o rang kisa poichiso amoni problem jamela jagao ano ta sadi, ang omo hai poichiso rangni bagwi jamela o kwchai tongna muchungya. Ani teibo samung kwbangma busy tongo hwnwi EM Robindra Debbarma ignore khai rwkha o bukhukno. Abotwi kokrokno khwnai chwng kaisa kubui kok sanai, vote mana jora phuru khe kwrwi gwnang hwnwi de borokno basiwi vote nalai. Je borok vote riwi kwplai khai kuchugo tisakha, tini a borok kuchugo kama ulo khe tolani borokno sak nangya wngmani amo ekdom chaya kwlai. Education department o tongwi nini TTAADC area ni master rok tamo hamya samung khwlai tong amo naikolnani chini public ni samung tai eba khe nini khoroksa EM wngwi je department o tongwi achuk tongnai nini samung da kwlaikha. O kok chwng EM Robindra Debbarma no swngmung tongwino tongnai chini kha bisingo. So chini dara Baitol tei mwnai song i bura kohoi biha lupcha bakpar Onindra Debbarma master bahai khe buini bihik buini bwrwi bai rignai khukchai thuna chana hwnwi logi sanwi tongkha. Norok bo call record khwnawi naidi, bini kami wngkha Tulasikor twi Sindrai hwnwi saimankha. Ayang nokni bihik hinkhai bono bwswk khai bisas khlai office hindi school hindi rohorwi toni jana. Tei bwsa khoroktham bwswk je bisas khaiwi tongna, ani babule eba chini babule borok kaham bui kahai langpang wngya hwnwi. Oma bakpar bihiya Onindra Debbarma hinkhe master chakri khaitwi se lapsani bagwi tapsa thur bakpar khoi krr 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 se wana sira muitu ma khan bole krr krr saboni style ama hing tong simkha tei tamo sachino ba. Bihiya lupsa Onindra, nwng jodi ani para ganani borok wngkhe to kunu dino yok glak khamu. Eba khe nwng jodi ani jati gostini bisingo kebo khoroksa bwrwino amo khai kok sitra sawi tongkha mane nini khwna phung agel khwnwi khao chongwi nasidi tangwi hinkhai nwng bwswk jorati bura kohini sapri bakpar gunda. Chwng jephuru nwng kahai tomung phunugwi phaio aphuru nwng nijeng buji glak. So chini dara Baitol tei mwnai song norok hinkhe o bakpar kohoi bura Onindra Debbarma bahai khe buini bihik buini logi song eba buini bwrwini logi o rignai khukchai ek doser bum bam chek pek khaina logi sankha norok kisa khwnai naidi bura kohoi tamo saka khoroksa maimi sonai bwrwino bahai khe thuna chana logi sankha kisa o bihiya lupchani khorang bai bini face mwkhang nai norok naidi tei video no chasa tongwi share khaidi amo khai video chwng teibo expose khaino thanai sawino thangnai. Hayako. Ta khai tongsa. Phone khaya koi chai tongo. Thaisung da. Sab tongsa. Sab tongnai chaya rok thwnglai tong ta hino. Oh. Hwnkhe bo bo siya hwnkhe nwng bai. Non magana khani ang bo onek kisu facility riwana. To bo bo siya khai. Wansuk nai di ta. Wansugwi to ang to wansugwi no sao. Kisa wansugwi abo. Abo norok bai chwng, norok pha chini bupha bai baksa si. Hwnkhe chwng khe bahai khe wngjakna bo chini bupha ni soman. Tam tongsa abo nwng boi khe o Nityoranjan chairman song le nukha bwrwi. Bwsa masa buma rok kaijak tuo tei 85 bosor bura rok se. Ani ba 55 bosor siko. Boyo dabra kwchak utom ni bupha song nukha. 70 65 bosor se kaijak tubaiya. Abo kintu khna de. Oi, abo to bui wng hwnwi ba, bui giyan kwrwi wng hwnba bahai khe niji. Khna de. Tei wng rang bo. Bui bo wai tai se tonglai tongo barsa. Nukmani ya tei tam tong. Nijeni kono mama o buya. Abo sijaya jat khe phiya. Mama o gya phano ta. Nono ongkorok kang manwi rok kaham kaham pai rwano. Abo bono khe ang bo bisi hamjak thaya ta. Nwng wansuk nai di de kisa nahala Khowai rogo chwng chebri rogo thana hinwi phano. Chatsa Khowai khe tongo tei jaga tong ta. Malik sara basa tongnai rok tong ta tei and bondhu rok. Nok malik sara nok, malik sara nok, ko basa tongnai rok tong ta boundary wall rijak rok. Borok no kisa ma wngko ta. Borok no bara ma ri ta. 500 ma rio borok no. Atwi khe pa ma thanai ta waisa uisu. Kagoj rok khainani, mwtwi khaina rok hinphano buddhi khlaiwi. Ang bo nini bagwi wansuknai ta bujikha da. Nini bagwi ang Upokar no khai rwano nono jekunu samung. Jekunu samung. Bongni kagoj rok ang jotono khai pai bai kha, ui sebe phaipui khai bai kha. Rang puisa rok. Thangwi. Nwng rang puisa rok bo nono riwano, aswk obab khe toniya. Thangwi. Rang puisa rok riwano. Khub sijiya jat khe phiya abo kisa pha romya jat. Abo buyo, ang bwsai je nang manji tongo. Ekdom kisa pha sijiya jat. Abo buddhi khailai anta. Buini bwskang bwskang kok sa salai niya. Phone bai mang se. Phone bai mang kok salai anta. Ta uansuk nai di ta. Ang bono khe bisi chajak yang tong tei. Kisa chajak yang khe. Do, mama. Abo kha. Nwng kisa uansuk nai di ta kon. O pijak ya nongjak tong di ang khe. Kon kisa uansuk nai ne ba nwng. Bono khe bisi chajak yang tongo ang. Kasari buino khub mo secret kok, kok bujilai nok kaisa hai hinwi se nono ang sana himang himang sarak ya. Tini khe to sai sika. Nini bagwi ang bo tongo. O school ni bepar hoite jotono ang katiri, jotono thik khe mojbut khe kwlangmani kagoj khaiye. Bo khai ang bo SHG committee o phudi bo twi pakogwi sengkhe nang ayeso bo thanai chini dolo bo swngnai. Ani bagwi thok ang chaji tonigo somoi mote. Ani time to time ang thang tongo, ani kam khai tongo ang. Ano SMC committee tei guardian rokno khwnadi. Ang meeting khai phano abo ang uthopan rok bisi khas khaiya. Abo. Ani ichha se bole. Ano bo joto sini tongo. Ang saiman tongo, bo ba ano nuk tongo, ang koita o school thangwi koita o aswk tongo. Ani chaya. Bo hwnkhe ang somoyo waisa wuisu dui tin din thumui phung chayo. Abono boi to saimaya bole. Satro kom khe songya rok, hwnkhe bol kwrwi phuru songya rok. Bui joto saimaya bole. Abo ani dos ya, ang IAS office no bo swngnani bol ang abo abo ani dos ya bai. Ang ani time to time thangwi phainai. No IAS office goti o aswk tongo, ang tam khai tong, ang thangya tong khalai tong, nwng no nukgo. Ekdom mo nirok khai tong di, kemno ta sari phiya. Aswk no kok. Abo tei bono ta sasi di. Nwng bai choli sinai. Do. Aka ang tuku gana tongai mama. Au. Ang tongmani 12 bosor wngkha ang khechari songmani. Hwnkhe tabuk chini ayoni in charge Anindra Debbarma bo ang bai tong hamya tongna rogwi sanwi ang bini kok khwnayangwi bo ano school ni sokogwi hoka hwnkhe tei masa bwrwino bini samo tekhai songwi tonikha, aboni bagwino ang tini media o ma nukjago. Hambai media rok. Hambai media rokno ang.